стихи, посвящённые Марии Андреевне Хардахане. Чогаалчыга шүлүкчүлер мерген сөс чокта соруу кошкак, холу салдынчак боор. Чогаал оранынче Семен төрүк мени чогум-на шын углап сорук киирдиң. Русланова дег ыяңгылыг ырлаарың, четпестерни барымдаалыг сойгалаарың, чедингир сөзүң, арга-сүмең, чагыың узун берге оруктарга хей-аът киирип чор. Ажыг-шүжүглүг дулгуяк меңээ арыг сеткилиңден кээргеп дузаладың. Энениң өө, хамның чаяаны Рушевага эки үнелелди бердиң, ындын алдым. Хадахане, эргим Мария Андреевна, кара тыва мен дег бурят энем, ажык сеткилдиг чаарт угааным, ам-даа аравыска 100 хар чуртта. Перевод. Хадахане, ты моя Хадахане, единокровная моя бурятка Эне, не стареешь, мыслишь свежо и остро. Спасибо за... Ооловна, бо өөм ээзиниң кады төрээннери, ам шак бо Оксана Владимировна Түлүш дээрге мында ажылдап турар. А силерге бараан тудуп бээри-биле Оксана Владимировнаның уруу Даша. Экии, хүндүлүг чонувус, Зоя Хуюновнага магадап черле чугаалажыр бис аан. Кандыг кончуг хөй энергиялыг, шыдамык, кезээде-ле эки настроениелиг кижи улгады бергеш база мындыг болган болза деп, ону бажыңга-даа чугаалажып орар бис аан. Черле шуут доктаавыс, тымдыг бе, та каш батарейкалыг кижи ыйнаан. Чаа, дыка мактавас бис, че. Кол-ла че. Хвалить меня. Кол-ла че, силерге кадыкшылды күзевис аан, Күй. Силерниң ынак ырыңар «Дагларны», Ростислав Кентемилдиң аялгазы, сөзү Александр Александрович Даржайның. Болза мында мээң төрээн акымның уруу Зоя Шембеловнаның творчествозу, чогаалчы кижи, хүн болза эртип турар. Ынчангаш мен маңаа ам хөй шүлүктеп турар шүлүкчү-даа эвес кижи мен, хөй ырлап турар артист база эвес кижи мен. Ынчаарга мында дуңмамга эки кадыкшылды, моон-даа ыңай бодунуң кылып, бижип чоруур чогаалчы ажылдарынга эң улуг чедиишкиннерни чедип ап, ам өөренип турар Москвада аспирантуразын доозуп, база Тываның, бистиң эртемденнеривистиң аразынга база бир эртемден кижи болуп чедип кээрин күзээр бис. Мы ансамбль «Гавранга» от Индийского центра культуры. Мы споём для вас пару мантр, песен. Спасибо, что пригласили. Это вот по милости Азиады, у вас замечательная дочь. Большая честь выступать. Авамга кол чедиишкиннерни, ам-даа бисти өөртүп, быжыг, кадыктыг, хей-аъды бедик чорзун деп күзээр тур мен. Өпей ырың орук айтыр сылдыс болду. Черле активный, эң-не класстың даргазы, комсомол кежигүнүнүң даргазы черле ындыг кижи. Дагны-Үженниң оглу болгаш ындыг боор мен. Таңнар эртен хөңгей күзүн сундуг ол мен. Даштарада чергениңге аржаан суглуг, табып чоруур өгбе болуп чурттакчылар мен. Четчи-Мерген тоолун-даа буян кылып, өгбе болуп чурттакчылар мен. Кылым частырыг дээш, хөлчүнгарам Орай Таавыл мени өршээ. Ынакшылды оттуруп каан таалалын ырай берген чалыы шаамче ээлдирер. Ынаамның сээң чылдың сиңген хөлеңиңни ыглай аарак чурттап чор мен, Берингай. Да, мен бо Шарбак Чоловичиниң дуңмазы деп катылыйн. Ынчаарга мындыг чүве ол, шагда начын улустар ам доо чаңгыс сүдүн-даа болза, чаңгыс инээн-даа болза эмдирбес дээштиң кылдарлыг бой. А оон бисте шуут көрзүңер, доо бызааларны көрүп турган, сарлыктарны көрүп турган, эме бээр бистиң бызаа кадыр ажылдай деп баарга. Оон соонда бир катап ол бызаалар маңнажып чорупкан шуут, ам иелери шуут чедип келген, ол ынчан ол часкаар ол турган. Оон соонда Төгүнчүк кулу үен арта. Шуут ана иелери Кызыл-Дагындан кажып чоруп чашканым, мен мурнунда халып орар мен, оон соонда акым халып орар. Оон мени ынча дээр: «Че, дыка маңнавайн чор сен, эми алгайлар ам, чеже ойнаар бис» деп, мени ынча дээр. Скрипкада ойнап турар кижи дээрге-ле Аняның уруу Оксана, Түлүш Оксана Владимировнаның уруу Виток дейн, бис Виток дээр-даа бис. Ийе, ам Абаканга скрипка талазы-биле тускай мергежилди уже чедип алган, ам улаштыр база өөренир деп турар кижи дейн. Силер болза чааскаан эвес-тир силер. Ол хадыганы бир катап шаа солунга мынча бижээн кижи чогаалды бо чаза уткан. Колдуунда төргүл-төрелдиң херээ апарган чүве-дир деп чүве, «Тувинская правда» бижип турган чүве. Шынап-ла ынчап бар чүве-дир. Ынчаар тыва дылывыс дээрге дыка коргунчуг берге байдалда келген, мээң ам чурттап турар кварталымда дээрге тос каът бажыңнар, үш-дөрт бажың. Ам анаа колдуунда бо черле ынчаштың бо чеди класстан эгелээштиң, ону бир ол садикке чедир шупту болган ажы-төл колдуунда черле орус дылга чугаалажыр апарды бо. Мындыг кончуг байдалда шак мындыг дең бол чүткүлдүг кижилерни деткивес болза, кайын боор. Мен бо сентябрьда соңгулда болуп турар чүве-дир бо. Тоста, кашта. Дең бол хоорай хуралының депутаттарын депшип турар. Шак бо болуушкунга анкета берип каан меңээ. Ол анкетага дүүн кежээ шак мындыг чүве харыы кылдыр бижип ор мен. Чүге черле бо кудумчуда ужуп чоруур бомжулар деп адаар кижилеривисти шуут уткан улус бис. Отверженный. Орус классиканы болза, Достоевский, кымнар-даа бижээн болза, амыдыралда чүге боттанмайн турар, дыка чогончуг, дыка аарышкылыг боор чүве ийин бо кижи эртип чыдарга-ла бо. Ол чанында доскаардан Экии, хүндүлүг юбилярывыс Зоя Шөңгүловна, тыва чечен чогаалдың мергежилдери, бо хүннүң деткикчилери, силерге шуптуңарга изиг байырны чедирип тур. Бо ийи библиотеканың, Пушкин болгаштың детский библиотеканың ажылдакчылары даштын делгеп салып алган. Үргүлчү даңгылап турар силер. Экии, хүндүлүг аалчылар база хүндүлүг бистиң чогаалчывыс Зоя Шөмбүловна. Шак мындыг кайгамчыктыг хүнде шынап-ла бир дугаарында Шөмбүловнага чалаан дээш четтиргеним илередип турар-дыр мен. Зояның ырлаарынче чалап тур бис. Аялга сөзүн чугаалап. Мээң сактырым, ажылдап тургаш, мындайга бажың бүрүзүн кезиир. Бажың бүрүзүнде бичии чаш уругдан эгелээш, ушпак ырган улуг улустарга чедир оларның кадыынче сагыш салыры-биле ажылдап, маңнап чоруур кижи. Оон бис харын бо ачавысты дөзеп, ындыг спортчу болган бис. Мөңгүн-Тайгага-даа, Чаа-Хөлге-даа, бо Кызыл хоорайга-даа спортчу база бир маргылдаа, шыдыраа, шашки болурга, угбам бистерни, бо уруглар Надя, мени эдертипкеш, маргылдаага киириштирип, маргылдааны харын-даа эрттиржип, ынчаар ойнаар бис. Хөй-ле эр улустарны суурган болза, шуут бир-ле черге чыыптар, кожууннарга дыка хөй, чүс-чүс эр кижилерни чыыптар дээрге-ле дыка ындыг шыдаар турган аан, ам бодап турарымга. Тускай оран. Ырак чооктан келгеннерге ындазында чымчаа кончуг, чазык чаагай уткуп хүлээр, чараш чаңын көргүскүлээр. Араа Дээрбий деп чүве-дир. Ол дээрбийде аңгы суг күжү-биле ажылдаар дээрбини ажылдап чордувус. 7 чыл ажылдааш, 6 чыл ажылдадывыс. Ажылдааш, ынчап чоруувуста, чазак, колхозтар база эңдерик кылыр деп болган. Кылыр дээрге, Хрущев деп. Электричество чок, чоор силер ону дээш. Билир улус хорукпайн, ол хевээр суг мотору-биле ажылдаар дээрбини суксап каап тур бис. Ол 60 чылдан бери башкы деп олар көрүңер. Билир силер. Олар-даа бичии болду, оон ажылдапкаш, олар-даа аалды бүдүрген-даа кыла бээр. Ада кыла бээр черде чүгле коюптар бе? Бир-ле коюптар бе дээрге, шуут. Мөңгүн-Тайгазы бо Абаканче баарда, мени үстүр доорлап каар. Ийе, ийе. Ону шаанда алдан үстүнде. Ам ону чылдырып каапкан. Ону шыга ол шыдырак келгенде, орукту хөөрежип ойнап орду. Шак бо орукту авазы ору айтып бээрге, шак бо доорлап турду, сен ынаар Абакан аргыйы дыка чоок чер деп орлар, ынчан бээр. Ам шынап бо Шөмбүл-ооловна шак ындыг чуртталгазын уламчылап чоруур. Студентка, спортсменка, комсомолка. Мен из села сколько лет ындыг мен дээштиң. Чугаалаар сен. Кайда аарып тур, болит дээр болза, мында здесь болит дээштиң, айтыр сен дээштиң. Бир чагып-чагып чорган, ушкулаас турган. Ону дыка сактырбайнаштың. Зоя Шөмбүловнага четтиргеним берип, мөгейип каан улуг эмчиге. Четтирген улуг. Кыргымажы чортум-дур дай ой, мен даайын ажырар мен ой. Какпак чырак оолум-дур дай ой, мен даайын чадаглар мен ой. Бөген-Бүрен чуртум-дур дай ой, мен даайын ажырар.